Look ko na yun sa inyo. Sige, go. Sample pa lang yun, sample. Sample pa lang yun. Group yourself into... Two! Okay, tanggal next na out ka na. Okay, group yourself into... Four! Sinasakpo na lahat ng paro. Babalihan ko yan eh. Ano? Game. Okay. Group yourself into... Three. Three! Sama kayo! Ano, pilit mo yan eh. Dami ka kahit eh. Itat ko naka-safety ko. Sige. Anin na lang kayo. Tapos na lang. Boysin na lang. Ay, anin. Anin na lang. Yeah. Group yourself into two. Yung asawa niya ayaw yung kapit. Gusto iba eh. Gusto yung iba yung kapit. Asawa niya lagi nakapalikot siya. Go. Group yourself into Five. Sige. Lima pa kayo, lima pa kayo. Go, lima. Group yourself into... Group yourself into three. Tanggal mag-asawa. Tatlo kayo, mag-aama, mag-iina. Tatlo na lang kayo. Sige. Group yourself into one. Sige, ito gusto ng mga ano sa sakin ko. Group yourself into Siyakapin mo sila! Go! Ay! Sweet.